Hás gorí gán lá dide zibá Umar Faruk bái asé. Fúañijja Abdul Hácim bái lá dide. Abdul Hácim bái óilde ehón Malaysiar bukor mazé. Óilde 10-12 dinor. Bormar thíkana óilde tará Fúañijja bilor. Mondu Doinor eriya. Hoi, hoi. Fektur óilde Abdul Hácim bái ottu aijja óilde 22 tarík 4 mac 2026. Singhasón loi bái contact nombor óilde 01336764120 mazé mariba de lok faiba. احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، ہاں دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو۔ احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، اے دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو، اے دل تو میرے پیار کو مارا ہے دوستو۔ Ai, ai. Etu he mera fúañijja nam Abdul Hácim bái. Umar Faruk tuáñlla yó bái gorom hái re hái. Etu he mera nam tu fúañijja, tu he mera nam fúañijja Abdul Hácim bái. Umar Faruk tuáñlla yó bái gorom hái re hái. Fúañijja óile endilla de uwa de fore. احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو۔ Fúañijja óile endilla de uwa de fore. Umar Faruk fúañijja tuáñlla zannat di fele. Umar Faruk fúañijja tuáñlla zannat di fele. Abdul Hácim fúañijja Malaysia zai, Umar Faruk hoile yó bái zai. Abdul Hácim Malaysia ibá fóñsi bái, Umar Faruk hoile hibá mori zaito sai. Abdul Hácim hoi aró zibaror nam, Umar Faruk báiyor aró holizar dan. احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، احسان میرا دل تو کو مارا ہے دوستو، اے دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو، اے دل تمہارے پیار کو مارا ہے دوستو۔ Dustó fúañijja aró Abdul Hácim nam, Umar Farukor dilot endilla foran. E dustó zibá aró yó bái Abdul Hácim nam, Umar Faruk hoile hibá de fele foran. Malaysia foóñsce fúañijja 10 din de óiye. Malaysia foóñsce goi de 12 din óiye. Umar Faruk olla salam fathai diye. Umar Faruk tuáñlla yó bái. Umar Faruk olla fúañijja salam fathai. Abdul Hácim báiye Malaysiar bukottu hoódde hare, Umar Farukor hoódde fúañijjare. Gom no lager ó fúañijja Malaysiar bukot. Gom no lager ó fúañijja, gom no lager ó fúañijja Malaysiar bukot. Deya yó nai Umar Faruk Malaysiar ufor. Pasport banai loi aicum de Malaysiar fore. Pasport banai loi aicum de Malaysiar fore. Abdul Hácim Umar Faruk ollai mori. Abdul Hácim Umar Faruk ollai mori. La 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 re la re la la re. Ai, ai. Umar Faruk Abdul Hácim 14 din asan. Ekkán milet no dekíle no base foran. Umar Faruk, Abdul Hácim Umar Faruk 14 din asan. Ekkán milet no dekíle no base foran. Mukkán accíl Abdul Hacim gula fúlor nan. Mukkán accíl Abdul Hacim gula fúlor nan. Umor Faruk dekíle yá 14 dinna san. Umor Faruk dekíle yá 14 dinna san. Tará duizon fua zar aleda hássa. Tará duizon fua zar aleda hássa. Duanot boci háito tará dinizon nassa. Tará duizon fua zai aleda hássa. Duanot boci háito diya tará de nassa. Umor Faruk na háiyare ditam de hábai. Umor Faruk na háiyare ditam de hábai. E hotalla Abdul Hacim gorer hái re hái. Hiyanolla Malaysia gorom hái re hái. Kemfor ufor Umor Faruk. Kemfor ufor Umor Faruk gorer hái re hái. Abdul Hacim foijja fua giyé goi felai. Abdul Hacim ehón asé Malaysiar fore. Abdul Hacim ehón asón bidecor fore. Foijja Farukolla yó bái endilla zole. Foijja Umor Farukolla endilla fore. Lare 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 la lare, lare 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 la lare la. Foijja tuálla endilla kadilla no bái háder kiyólla. Umor Faruk bái hoódde Abdul Hacim báiyore. Tará duizon accíl de ammar foindon nan. Ekkán milet no dekíle no base mon nan. Tará duizon accíl de ammar foindon nan. Ekkán milet no dekíle no base foran.